Tha mi uabhasach toilichte mo thaic a thoirt dhan an duais seo dha Bill Innes. Chaidh a thogail leis a' Ghàidhlig, ann an coimhearsnachd Ghàidhlig, shiubhail e an saoghal, ach cha do chaill e a fhreumhan anns a' choimhearsnachd no ann an saoghal na Gàidhlig. Chùm e ri dhualchas 's tha e a' dèanamh sin chun an latha an-diugh. Bha mi eòlach air guth Bill Innes, mus do thachair mi ris a-riamh. Guth a tha uabhasach siùbhlach, tarraingeach, agus guth a tha gu math eadar-dhealaichte bho ghuth sam bith eile a dh'aithnicheas mise. 'S e na cèilidhean a bha anabarrach cudromach anns an àm a bha sin. Sin far an robh na Gàidheil a' faighinn oideachadh ann an cultar agus cànan, agus an taigh far an do rugadh Dòmhnall Ruadh fhèin, bha aoigh a' dol an sin, is gur e an Colaiste an far-ainm a thug na daoine dhan àite, agus dh'fhaodadh e a ràdh gun tàinig e às a' cholaiste. Tha cuimhne agam a bhith còmhla ris aig taisbeanadh nan itealan ann an Lùchairt, rud nach eil ann tuilleadh, agus mar a bha e dìreach na ghlòraidh an sin, air cùl, chan e cuibhle, ach na h-innealan a bha san itealan a bha seo, an ceann Chomet, a bha a-nis air a cleachdadh airson nithean eile. Itealan air an robh e cho eòlach. Guth aige cho snog, agus an t-eòlas a bh' aige, agus mar a bha e cho comasach air sin a lìbhrigeadh na chànan fhèin, dha dhaoine fhèin, agus chan aithne dhòmhsa aon duine eile a bha comasach air sin a dhèanamh mar a bha esan. Thairis nam bliadhna, tha sinn air Bill a chluinntinn air an telly iomadach uair a' bruidhinn mu obair an itealaich, agus cuideachd mu obair nan leabhraichean anns an robh e fhèin an sàs. Ach bha e fiù 's son ùine ghoirid na fhear-naidheachd e fhèin air an t-seann phrògram telly Prosbaig, 's dòcha gu bheil cuimhne aig daoine air sin. Shiubhail Bill air feadh an t-saoghail, os cionn an t-saoghail. Ach an dèidh sin, agus a dh'aindeoin sin, cha do thrèig e, 's cha do dh'fhàg e an dualchas far an deach a thogail, agus gu dearbh, tha e air làrach mòr fhàgail ann an saoghal na Gàidhlig. Sia leabhraichean aige air an sgrìobhadh, aon aca mu dheidhinn Dòmhnall Iain Dhonnchaidh, fear eile mu dheidhinn Dhòmhnall Mhic an t-Saoir, fear eile mu dheidhinn, tha Saint Valery anns an Fhraing agus 51st Highland Division. Sgrìobhaidhean aige is feadhainn eile a bharrachd air sin, sia leabhraichean co-dhiù aige air a dhèanamh anns a' Ghàidhlig, agus cuimhnich, 's e seo duine a dh'fhaodadh a bhith air falbh air feadh an t-saoghail, gun guth a bhith aige air càil dha na rudan a tha sin. Agus air an taobh eile dheth, chuala sinn prògraman aige, ceòl clasaigeach, opera. Thug e a h-uile càil a bha sin a-steach na bheatha, ach an dèidh sin cha do chuir e cùl ri dhualchas, ri dhaoine, no ri chànan. 'S e rud a bha 's a tha cudromach mu dheidhinn Bill. Chaidh a thogail ann an Uibhist a Deas, agus bha mise cho fortanach agus gun tàinig agam a dhol còmhla ris a dh'Uibhist a Deas turas agus sinn a' cuimhneachadh air a bheatha, agus mi a' faighinn tuigse cho cudromach 's a bha e dha, a dh'aindeoin dha càit an deach e san t-saoghal. Na daoine bhon tàinig e ann an Uibhist a Deas, an cànan a chuala e an sin, an dualchas, agus pàirt dhen dualchas sin a chuir e fhèin ann an clò an uair sin. Mar sin dheth, duine iomadh oillte, ach duine a tha làn airidh air gum bi e a' faighinn an duais a tha seo.